Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame, namai hebaikeu hezie 10 dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu Election Commissions of India, ECI me ne nzenai hebaikeu hezie 9 hemamai ge sa ze, Indiaram state pe bam kecham cham Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan zaine Telangana ge henai kum tingkum kum 2023 State Assembly election bam rabe je wang dai rabe 10 keu hezie 7 gene 10 keu hezie 30 lungge bam gu lei ze kacheu de lei. Israel kedei ge Palestine, Gaza, Hamas hênam kiangna sipaime ne hereitew gutbe gene chuna mina hangna kiangna chai chang dibe chang 100 chang de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hamas hênam kiangna sipaime ne hereitew gutbe ziegene hetauduimi mi ze du, zaine mali kecham chambe ze du nta ze la, zaine Israelme ne ai Gaza ge bamme hangge hetaudui kebabe kanthaube electricity zaine mero kecham chambe zua gai zaine supply tew ze bambe ze du bun tuâ kam de lei ze kacheu lei. Zaine Palestine Gaza Islamist group Hamas hênam kiangna sipaime ne Israel kedei ge hereitew gutbe gene Israelisme je deichat chang dibe mina 700 peireime je deichat ne lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Israel kedei gene Gaza nîm tat tibe ze du ziemmena geki ze nîm tat ti ze lamui. Zaine hereitew chu ra ge rocket missile 5000 riâ gum ze Israel kedei ge Gaza Strip Hamas hênam kiangna sipaime ne mpat kai ze puakpatbe gene ziemmena mina chang changme Israelisme hezam ze la lei ze du kacheu de lei. Zai chige Israel sipaime ramme ne herei kakpat dai ze Gaza kacheube bam ge penui gu herei ne limbung tei lu ze strike tew ze bomb tokeu ze puakpatbe gene Gaza Strip ge ziemmename bambe mina 400 peirei chai de lei ze du kacheu de lei. Zai chipau ruge henapoiname mina hang 20 peirei ze du chai de lei ze sa lei. Zai Israel sipaime gu spokesperson Lieutenant Colonel Jonathan Conricus ne sa ze, Israel kedei ge Hamas hênam kiangna sipaime je hereitew ra hangge sipai mina 1,00,000 peirei langpat kai ne lei ze du kacheu de lei. Zai Israel kedei sipaime gu spokesperson Lieutenant Colonel Jonathan Conricus ne sa ze Israel kedei ge ndaikie ge Hamas hênam kiangna sipaime lamei kacheume je dei ngga kam lu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Israel kedei ge ai Hamas hênam kiangna sipaime hereitew gutme ramme penui sui kahereube kedibe ge la de lei ze sa lei. Zai Israelme hangge USme ne herei ne limbung benai hedui henei hereitewbe kangabe chuna Israel kedei wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze ndanai tingka ge US gu President Joe Biden ne Israelme hangge kecharangkang $8 million pei ra hangge du kamkeu gai de lei. Zai chuna Israel kedei ge Hamas hênam kiangna sipaime ne hereitew gutbe lam ge US mâ Israel mbia sap ze gu ze nga gu lei ze US gu President Joe Biden ne du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lei ze Israelme je sap ze gu gu lei zene kenang nangbe ge nga du nga gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Sonari kacheube bam ge tat tibe ntak mai tingmuî hige heluichi makme mina hangna ne gimi kabei ze mina hangna kahezam de lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze kakleube patbe bam ze Kanubari Tea Estate, Sonari, Charaideo District, Assam, Nagaland border heram rai ge lei ze kacheu de lei. Zai saseu wangbe ta ge ze chige gimi kapbe ze anui Nagame heluichi makme ne lei ze kacheu de lei. Nagame heluichi makme ne motorcycle gari poine tei lu wang ze chige country made pistol gimi poine ne kapbe gene chige tâtewme mina hangna kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Sikkim State ge hedui lo peranchibe gene Assam kau lesinam ramme tenrui chilak ti ze tewdaulak ze ntau dime ramme nzenai hebaikeu hezie 9 hemamai ge Assam Guwahati wangchang de lei ze kacheu de lei. Gari seruk ASTC bus ne penui je pungwang de lei, zai chige Assam State Education Minister Ranoj Pegu ne lesinam ramme Sikkim State gene tewdaulak ze ntau dime Assam Guwahati ge wangchang gaime ze ngau hedau gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge leisinam ramme class 10 board exam makum tingkum 2024 ge kairabe hangge Secondary Education Board of Assam, SEBAme ne peting ze lia gai ze la de lei. Secondary Education Board of Assam, SEBAme ne Assam ge makum tingkum 2024 class 10 board exam kaira hangge peting lia gaibe ze kena keu hezie 16 gene exam kaichu ze kezing keu hezie 4 ge exam ze kai luai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai SEBAme ne lia gaibe chai sui ze practical exam ze du makum tingkum 2024 kena keu hezie 2 benai 3 ge bam gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal West District gu Additional District Magistrate N Johnson Meitei ne teitibe ntak mai ge sa ze, pe baume wang hero ze sam kahekibe, kahengibe zaine pekuâ kechichibe kaibe protest tewbe rallies bambe ramme leine ze Manipur Imphal West District lungki ge ze lunta de lei nam ze kamtu ne lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene state gu government ne mobile internet service nam ze kamtu nibe lam ge Manipur Ukhrul benai Chandel District ge lesiname Student Union bamme pe bau kename ne kelo ze Ukhrul benai Chandel District ge state gu governmentme ze mobile internet services ze lak kai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu NCP leader Sharad Pawar ne nzenai hemamai ge sa ze chuna Hamasme ne Israel kedei ge herei tewgutbe lam ge Indiaram gu BJPme penui sam kelo ze kak lei kagene chuna riachang ze Manipur ge Kukime nai Ngkime kakge kakleube kakebuakbe pe ze herei tewbe lam ge za penui kuâ neume rei lei ze kacheu de lei. Zai Indian Idol Season 12 gu winner benai runner Pawandeep Ranjan benai Arunita henai kum tingkum kum 2023 Assam Dima Hasao District ge Jatinga Festival nruipoine hengi kahengibe ge wangkeu ze heleu tewlia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District gu Sport Associationme ne sa ze henai kum tingkum kum 2023 district ge mipi ne nsui ze nta kahelitbe lok 19 CEM Cup Football Tournament hebaikeu zie 14 mai ge nta chu ra hangge peting kai gaibe ze petau sia dibe ziegene tew nsau lu ze hebaikeu hezie 29 mai gene nta chu dai gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene fixture teleu gaibe ze du tew nsau lu ze kahechibe fixture ze teleu gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe kantabe ge Chiname ne medal hetu hi ze duiwang ngkie lang lei ze kacheu de lei. Henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge Asian Game kantabe be ze kecham chambe ntabe ge Chiname ne medal hetu hi duiwangbe ze gold medal ge 201, silver ge 111, bronze ge 71, pelane 383 duiwang de lei ze kacheu de lei. Zai Japanme ne gold ge 52, silver ge 67, zene bronze ge 69, pelane 188 duiwang de lei ze kacheu de lei. Zene Koreame ne gold ge 42, silver ge 59, zene bronze ge 89, pelane 190 duiwang de lei ze kacheu de lei. Zene Indiame ne gold ge 28, silver ge 38, zene bronze ge 41, pelane 107 duiwang de lei ze kacheu de lei. Zene pa mengeube ge Uzbekistanme ne gold ge 22, silver ge 18, zene bronze ge 31, pelane 71 duiwang de lei ze kacheu de lei. Chiname ne henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge Asian Game kantabe be ze kecham chambe kantabe ge medal hetu hi ze duiwang ngkie lang lei, zene pa medaibe ge India mâ bam di de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 10 dam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.